ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau chyinghka pa ni yawng, ngwipyaw simsa, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat lu nngai law. Dai ni April shata 25 ya laban bat 6 ya shani re, Jinghpaw shata wut ta 10 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e, Karai Kasang mungga hkaw matsun ai lamang, de a hpang, buga ndaw lamang hte yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Thomas Salaw Brang Wang kaw nna, Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, dai ni gaw Paska ladaw hta e laban mali ngu na shani rai nga ai. Kanu nawku hpung gaw dai ni Good Shepherd Sunday, sagu ramma kaja poi hpe e galaw nga ga ai rai nga ai. Dai ni gaw sagu ramma kaja hte mungkan ting na shaga la ai lam a matu akyu hpyi ai nhtoi rai nga ai. Nawku hpung gaw Karai Kasang a sagu hpung a sagu ram kaja ni tai na matu shaga la hkrum ai lam hpe shadum ya ai hte, jau aya, digyen aya, ap nawng daw jau ai prat hpe shaga la ai lam ni a matu akyu hpyi na matu saw shaga nga ai. Ga shaka dingsa hte ga shaka ningnan lahkawng yan hta, Karai Kasang hte Israela ni hte Hkristu a laklai ai hkuhkau lam hpe tsun dan na matu, sagu ramma hte shi a sagu hpung a hkrang sumla hpe jai lang da nga ai. Chyum mungga daw langai gaw Pentekoste shani hta San Petru a shawng ningnan na mungga kaw na na la ai lam rai nga mali ai. Shi a ga madat ai Yuda masha ni hpe shanhte a tengman ai sagu ramma hpe wudang hta jen da sai lam hpe shadum ya nga ai. Dai majaw, Yesu hkang da ai hte maren, Yesu a mying ningsang hta kashin kamun hkam la nna, hkrung rawt sai Yesu hpe shanhte a Madu hte hkye la Madu hku nna hkap la nna, shanhte a yubak mara raw dat kau ya ai lam hpe hkam la na matu ra nga ai. Shakawn Kungdawn ga 23 hta, anhte shi a sagu ni hpe bau maka ai, anhte ra kadawn ai lam ni hpe madi shadaw ya ai Israela a sagu ramma kaja hku nna, Karai Kasang hpe shachyen ya nga ai. Chyum mungga daw lahkawng hta, Petru gaw nni nkri hkrum nga ai Hkristan ni hpe shanhte a sagu ramma kaja nni nkri hkrum ai mayam, Yesu a lagaw lahkam hpe hkan nang na matu, Yesu a nni nkri hkrum ai hte si hkam ai majaw, Karai Kasang a kashu kasha ni grau nna hkum tsup wa lu ai, ngu ai tengman ai lam hpe chye na hkam la na matu n-gun jaw nga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta ga shadawn kadun lahkawng gaw Yesu hpe madun dan ai, langai ngu na gaw, shi a sagu ni hpe makawp maga ya ai hte asak hkrung lam hpe shi nan lajang ya ai, tinang hkum hpe n myit ai, lanu lahku chye ai sagu ramma hku nna madun dan ai, lahkawng ngu na gaw, anhte a laklai ai chyinghka, sagu lawng chyinghka hku nna, htani htana hkye hkrang la ai lam de du lu na matu rai nga ai. Tsun mayu ai gaw, sagu ramma kaja hku nna, shi a sagu hpung hpe htani htana asak de woi sa wa ai hta sha n-ga, Yesu gaw shi hkum nan htani htana asak de shang wa ai chyinghka rai nga ai lam hpe madun dan nga ai. Lam madun dan ai wa, San Salvador mare hta, 1980 ning, March shata 24 ya shani, san nat ai wa gaw, Sara daw kaba Oscar Romero misa hkungga nawng nga ai aten, shi hpe kalang ta gap sat kau ai. Manit loi mi daram na ai hpang, Sara daw kaba Romero gaw myit mada shara hte hpring ai mungga hta, mung shawa ni hpe langai hte langai daw jau na matu tsun shadut da ai. Sara daw kaba Romero gaw dip sha hkrum nga ai shi a amyu sha ni a matu shinggyim ahkaw ahkang hpe hpyi shawn ai majaw, shi a asak gaw hkrit tsang hpa rai nga ai hpe chye nga ai. Rai tim, shi gaw zingri zingrat ai lam hpe ninghkap nna, lawt lu lam a matu shawa man hta tsun shaga nga ai. Hpyen ni shi hpe sat kau tim, shi a amyu masha ni a lapran bai rawt wa na re, nga nna kalang mi shiga dap ni hpe tsun lai wa ai. Sagu ramma kaja hte ningbaw ningla ni tai ra ai. Kaga masha ni hpe yu nanu lahku ap da hkrum ai masha shagu gaw sagu rem wa rai nga ai. Dai majaw, hpung woi sara ni, kanu kawa ni, sara sara num ni, tsi sara wun ni, asuya magam gun ni, ma ni hpe bau maka ai ni yawng gaw sagu rem kaja ni rai nga ai. Anhte hpe ap da ai ni hpe tsawra ai, shanhte a matu akyu hpyi ya ai, shanhte a ngamu ngamai lam a matu anhte a aten atsam marai shaman chyeju ni hpe jai lang let, hkumhkrang hte wenyi lam hta hkrit tsang hpa lam ni kaw na makawp maga ai sagu rem kaja ni tai ra ga ai. Laksan hku nna, kanu kawa ni gaw tinang a ma ni a ntsa, shanhte a lit hpe gun hpai ai hta sadi maja let, kaja ai kasi ningli hte sharin achyin ya ai hte, Hkristan a npawt tara ni hpe sharin achyin ya ra nga ai. Sagu rem wa kaja Yesu a lawng hta sagu kaja tai ra ai. Anhte a buga nawku hpung ni gaw sagu lawng ni rai nga nna, anhte a sara daw jau sara ni gaw anhte a sagu rem ni rai nga ai. Yesu gaw hkinjawng agyi rai nna, jau ni gaw kasa ni a hpang hkan ai ni rai nga ai. Hpung sara ni gaw shanhte hpe karum ai ni rai nna, hpung masha ni gaw sagu ni rai nga ai. Dai majaw, nawku hpung a sagu kaja ni hku nna, nawku hpung masha ni gaw, langai, anhte a sagu rem ni a mungga, chyum mungga sharin hpawng ni hta hpaji jaw ai ga ni hku nna, shanhte a nsen hpe madat ai hku nna hkan sa ra ai. Lahkawng, anhte a hpung woi ai jau ni jaw ya ai wenyi malu masha hpe chyoi pra ai misa hkungga hta ayan sha shang lawm ai, sakramentu ni hpe ayan hkam la ai, anhte a akyu hpyi hpawng ni, garan kachyan ai lamang ni, sasana magam bungli ni hta shang lawm ai hte hkam la ra ai. Masum, anhte a jau sara ni hpe nawku hpung a shimlum lam a matu kaja ai ningmu ni hpe jaw ya nna, shanhte a lit magam hta n-gun jaw ai, shanhte a lit magam hta n kaja ai hku n galaw ai, shing n rai, hkrat sum ai hpe mu hkrup ai shaloi, tsawra myit hte kaja ai hku hpaji jaw ai, shanhte a matu galoi mung akyu hpyi ya ai hku nna, jawm galaw sa wa ra ai. Mali, nawku hpung a zuphpawng, jau ginwang kata na uhpung uhpawng, sasana magam bungli ni yawng hta atsam dat shang lawm ra ga ai. Vocation ngu ai shaga la ai lam ni law wa na matu akyu hpyi ra ai. Nawku hpung gaw mungkan ting hta vocation ngu ai shaga la ai lam law wa na matu akyu hpyi ai nhtoi hta, Karai Kasang shaga la hkrum ai ni hpe sasana magam gun, jau hkinjawng aya, dikyen aya hte ap nawng daw jau ai prat hpe kaja ai mahtai jaw lu na matu n-gun jaw nga ai. Hkristan ni yawng gaw ndai shaga la ai lam hpe n-gun jaw na lit hpe hkam la ra ai. Langai ngu na hta, makam masham hpung masha ni gaw nawku hpung kata hta mung, dinghku kata hta mung, shaga la ai lam a matu matut manoi akyu hpyi ra ai. Lahkawng, kaja ai jau ni, dikyen ni, san seng ai prat hpe hkap la ai masha ni gaw, kaja ai Hkristan dinghku ni kaw na pru wa ai re majaw, Hkristan kanu kawa yawng gaw Hkristu hta kamsham ai lam hpe shani shagu sak hkrung hkawm sa ra ai. Kanu kawa ni hku nna kasi kaja madun dan ai sak hkrung lam hpe woi awn ra ai. Ma ni hte shanhte a lapran hta kaja ai hku hkuhkau lam hpe shalat ya ra ai. Masum, jau, shing n rai dikyen tai na matu, san seng ai prat de shang wa na matu myit lawm ai ma ni hpe kanu kawa ni hkungga lara ai hte n-gun jaw ra ai. Kanu kawa ni gaw shanhte a ma ni hpe, shanhte a ramma ni hpe mung, nawku hpung kata na ma ni hte ramma ni a lamang ni, laban jawng, ma hpung, ramma hpung ni zawn re ai lamang ni hta atsam dat ai hte shang lawm na matu n-gun jaw ya ra ai. Yesu gaw anhte a matu kaja dik ai hta lai nna, kaga hpa mung n ra sharawng ai. Ndai lam gaw myit galu let anhte hpe rem nga ai lam a kumla hte sakse rai nga ai. Bai nna, shi a hpang jahtum na yaw shada ai lam gaw, shi anhte a matu mara ra sharawng ai hte maren, anhte a prat hpe sak hkrung na matu rai nga ai. Rai tim, anhte gaw Yesu sagu rem wa kaw na tsan mat wa nna, ndai mungkan a sagu rem ni hpe yawn hpa lata la chye nga ga ai. Dai majaw, dai ni na sagu rem wa kaja poi hta sagu rem ni tai nga ai, wa sara byin, wa sara daw, wa jau ni hte e, Karai Kasang a matu ap nawng daw jau da ai ni a matu akyu hpyi ra ga ai. Bai nna, tinang hkum nan mung sagu kaja tai ra nga ga ai. madun nna, Sara Yawhan Nhkrai Mung hkang shana ya na buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Kut Hkrat Jau Aseng, Tamune kaw shanu nga ai Agnes Mahkaw Kainan gaw, shawng nnan majan pa hta tatut shakut shaja nga ai myu tsaw mung tsaw share ninghkring ni hpe Karai Kasang aten shagu bau sin makawp maga ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Bai nna, ya ten hta machyi makaw amyu myu hkrum nna, tsi rung tsi gawk hkan tsi tsi hkam la nga ai nu wa hpunau ni hpe mung Karai Kasang wa bau sin makawp maga ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Laiza jau ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Maria Jinghpaw Jasan Mai gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Kanau Catherine Jinghpaw Maira a kun dinghku kata hta ngwipyaw hkam kaja ai hte nta masha ni yawng woi tsunlum lu na matu hte, ningrum ningtau wa hte ma ni a ntsa kanu kaja tai u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Myitkyina Sara Ginwang Mukawng Jau Aseng Namsheng mare lawk 3 kaw shanu nga nna, ya ten Gambau mugam bungli a majaw, Pangwa ginra Hulu shan kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn nngai. Dinghta ga na, chyinghkai nu yan Wa hpe mung chyeju dum ai. Bai RVA magam gun ni hte RVA shiga hpe hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Ngai mu mada ai ningmu hpe kachyi mi gram garan yu nngai. Nkau la ni hpe mu yu ai, tsa lu yang she ga kaja le ai nga tsun chye ma ai. N gwi tsun ip da ai ga ni gwi tsun wa ai nga nna, tsa lu nna tsun shaga ai hpe mu lu ai. Nanhte hkam la ai hte masha ni hkam la ai nbung na re ngu shadu ai. Tsa lu nna, tsa bat manam nna tsun yang gaw, nanhte tsun hkrum ai ni gaw, ndai wa tsa bi nna tsun nga ai rai nga ai, nkau chye myit la ai ni chyawm gaw, shi galoi pa ndai zawn n tsun ga ai, hkam sha nna, tsa lu nna tsun shapraw ai rai na re, rai yang, law malawng gaw, tsa lu nna, tsa bat manam let tsun yang gaw, n kam madat ya ai law malawng re. Dai majaw gaw, tsa n lu ai sha, gwi tsun ai kawa la ni tai hkra shakut ga ngu, tsun n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Shawng de Kut Hkai Jau Aseng, Hupyek buga hta shanu nga lai wa nna, ya ten Kut Hkai kaw bai htawt shanu nga let ni, Gambau magam bungli a majaw, Miwa mung, Wunchyu hta shanu nga ai Elizabeth Maran Hkawn Nan gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn nngai. Majan a majaw, lang hte lang hpyen yen hkawm ra nga ai, anhte Sam mung Kut Hkai Jau Ginwang Nahkyem buga hpung masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja ra nga mu ga, myit dum akyu hpyi ya dat lu nngai. Bai nna, majan hpyen a majaw, hkawm sa hkawm wa shimlum lam n lu ai hte, galaw lu galaw sa, yak hkak let, myit ru myit tsang hkrum sha nga na re, rai timung myit n daw ga, Madu Karai Kasang Wa kaw kamhpa akyu hpyi let, sak hkrung hkawm sa yang, Madu gaw anhte a shawng lam hpe grau nna mai kaja hku lajang ya na re hpe, kam myit kaba hte akyu hpyi shakut nga ga ngu, n chye n gaw hte tsun n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya madun na, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi M. Jan Nu mahkawn da ai, Wunpawng sha ni a Edin Sun ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Dingsing Jau Aseng Lana Shara Ninghtawng, Bumsit mare kaw shanu nga ai Cecilia Tashi Roi Ji kaw nna, shawng nnan hpan madu hpe chyeju dum ai hte, RVA hta magam gun nga ai wa jau hte mama ni, sasarama ni yawng, Karai a magam lam hta kangka ai hte gun hpai shakut lu nna, ba hkoi madat hkam la lu mu ga matu, laksan myit dum lai kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kut Hkai Jau Aseng, Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan kaw nna, Rau mare hta rau sha nga kaba wa ai, tsawra dik ai manang jan, Htoi Nan du nga ai shara hta ngwipyaw hkam kaja let, galaw shakut nga ai magam bungli ni yawng awng dang ai chyeju hkam la lu ga, manang jan du nga ai shara kaw na, myit ngwi simsa ai hte pu ba hkoi hkap madat la lu ga matu, laksan myit dum kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nsawbung mare kaw nga lai wa nna, ya Shili Jau Ginwang, dingga nga Nawngpa mare kaw shanu nga ai, Jan Maria Shitau Seng Pan kaw nna, lai wa sai 2011 ning hta, Manmaw ding lahkawng ram shalat jawng hta, makam masham hte lata hpaji hpe rau jawm sharin la lai wa sai, tsawra ai manang Hpawng Yam Htang nu, Maran Hkawn nu, Htu Ja, Labya Bawk nu, Htu San, Doi Nan, San Ra, Marip Htang nu, Seng Ra, Hkawn Ling, Ji Tawng ni hpe grai marit myit dum nga let, manang ni yawng du nga ai shara kaw na myit ngwi simsa let madat hkam la lu mu ga matu, mahkawn kumhpa hte myit dum shakram dat nga ai. Shawng de, Nbun Daru mare kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung, Shantung, Shaoshen kaw shanu nga ai, Mary Tangbau Seng dum nta masha ni kaw nna, dum nta masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja ai hte ja gumhpraw tam ai lam hta rai tim, masan sa awng dang ai chyeju hkam la lu mi ga, tsawra dik ai kasha Cecilia Jan Nu Awng, myit su ai kasha rai wa u ga matu hte, ngai hpe kachin kamun hkam ya ai, Wa Jau Brang Di, laksan hkap madat la lu na matu, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Mary Tangbau Seng hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Wunpawng sha ni a Edin Sun, ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. sa du yu rit le. He, Hkau Hkun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de nwa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shangyit hpun kaba ni, hkaja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai, arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga ai majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw kaman 9 405 105 477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.